Možda grad su posljedен, ali ke nas gore v selo su prv. Eve dojde mig i petelot pušći krik. Otu je vreme, nije, dvije, tije, da zaigrame makedonsko tekstavoro. Opa, brate, pušaj se! Ajmo, živo, živo! Hajde, svado! Petri, bratu, mešaj! Ovdje su po večeri gali, po ambari, štali ga si pali, odmali, umre čupkata da me fali, čeknak operacija, veselski odmarijači, znači me vodi garant, kokoška što kvači šampon, oskok krampon, crvene jabko tampon, stavno gura vodino, ne i što je šampon, zabi mi se slomi, ja od netenje pomija, nemam vreme, preprvam na paše, ratu od kordija. Se sobra, vidjel do drug se dobra, jer se veselime zajedno drugaro. Abre, ja sam Don Kigot Marijovski od Itarpejo, za gracino sam pampersi si skokam na sejo. Mari nema slava, sakaš gledam zadnici, davaš i oči zatvoraš i ližiš bre sve što ke stigneš. Nobelova sam miris, kusel neki je raven, peštani su bardena, češma se stane ti rap crno i belo, ja si raponi i klaj, od Enes Gangstoro na site svadbi haj. Jer se sobra, vidjel do drug se dobra, jer se veselime zajedno drugaro. Sajde raper ponosi oblečen, stavi ranec gangsta životno povoj zatvor, odsudno do životno slušaj si gova dok sobira seno, samo opušteno, ne vide tvoje, samo kafeve boje, to što je moje, nema da je tvoje. Opasni sme, gangstera niva i kravi si mozi me, mi pravi so ruže, to uspari so traktor, gora se mište to. Do drug se dobra, Jer se veselime zajedno drugaro. opušteno. Jer se sobra, vidjel do drug se dobra, jer se veselime zajedno drugaro. Na opušteno. Što ne bi napravili nikogаш kao grupa za nijedni parik? Reden kad si trebao, to teško, ostanak su najnazva. Da? Da. Najnazva, da? Bile bi Ostanak su potpuno. Ne, mi se vere. Kolo bi stavno pred tebe, židi se Da ne pravime vozbo spod. Belke povleče. Čihu. On je, ima ugava potezna sila. Plane stari. Stari. Dobro, vaga, koja sme na toa okolo seksot među maži i maži. Što mislite za tije devijaciji na природата? Ги почитувате или мислите дека некојаш во Македонија ќе дојде време да има комодна гей парада и такви работи? Тешко. Не? Што поправо ќе се случи отколку тоа? Се, ама не се кажа. Има, вие познавате такви хомосексуалци? Познавате? Например, во Охрид има хомосексуалци? Имаш еден губија. Како го убија? Го убива едно месец ден. Со мач. Може да го потрошиле. Во ваше време имаше хомосексуалци или тешко, да? Да. Од сегаш, јавно се декларира? Јавно. И Да? тоа видни личности. Као, например, мртви, ако се кажи. Балетан Пашти, Да? најголемиот глумец на Македонија, со 3 стерини награди, Крум Стојанов. Да? Да,
Jedan od najdobrite advokati, Kiril Crnogorski. Имаше, ali ги знаехме. Точно на пръсти се броя и они не го крият това. Дори има и да не кажем за един, кой е жив, кой е Последният Мухиканец. главният, кой е още жив и кой е от Централното бюро на филиалата за Европа. За цървени бригади не мора да знаеш. Това мора ти кажа. Държеше кафани. Не знаеш. Що мислиш? Не, Севере. Како гледаш ти на тия работи? Како... Най-позитивно. Да? Само позитивно. Да. Я подалеку от мене мислам, нема проблем. Имаш фобия от хомосексуалци? Хомофобичен си? Не. Не? Не. Ти се припуща. Педер, како би... Само без любење. Само без любење? Без любење. Може. Би без кондом? Чист секс. Без кондом, без любење, без нищо. Чисто онак. Чисто онака да се гледате, да се лижите. Не те разбирам. Што не ме разбираш? Немам се најпозитивно имам. Само да не ме љубиш. Само да не ме љубиш. Не да љубите, тоа ти е незгодно. Ама ако нема бркови као тебе, шо? Ма не е важно. Океј, Орнела, као млада девојка, гледаш, како гледаш на тие работи? Па сигурно има право на свој живот. Така. Сам зашто да не е... Кој кајки си пика? Не ми пречат, не ми пречат воопшто. Само сум против хомосексуални бракови. Многу сум Хомосексуални против бракови. посвојување на Зошто? деца. Затоа што тоа дете ќе расте Тоа дете ќе расте у таква нездрава средина и... Значи сепак е нездраво се тоа намерно. дете, така? Па да, Да. А познаваш хомосексуалци ти? да, Да? познавам. Кој? Дај правиме листа. Кој се? Правиме листа, изгледа имало брат. Ке го најме. Окей. Имao sam strašnog petla, bio je pravi đavo. Po kiši na vetru uvek je stajao pravo. Po selu perje leti, diže se strašna graja. U našoj kući uvek bilo je dobrih jaja. Imao sam strašnog petla, bio je malo čudan, po danju nešto dremljiv, al noću uvek budan. Curice iz mog sela čule su za tog da su, zbog tog sam petla i ja bio na dobrom glasu. Za njega nisu bile samo koke slatke, ne te skako i na guske i na patke, a tek na čurke čim je bilo neke šanse. Princip je isti, sve su ostalo nijanse. Imao sam strašnog petla, bio je pravi ludak, daj koju kuku kljucne, ko da je tresno budak, a curice iz mog sela uvek im srce kuca za nekim grobijanom koji ih dobro kljuca. Za njega nisu bile samo koke slatke, ne, te skako i na guske i na patke, a tek na čurke. Da ti kažem, Toni, što imam jedan recept za čurka nov, ja čerupaš, gola čurka, ja spremaš za pečenje, nov recept sos, med, limun, začin, abe fatja koraš tu da ti kažem, a tek na čurke, čim je bilo neke šanse. Princip je isti, sve su ostalo nijanse. Imao sam strašnog petla, bio je prvak sveta. Danas su petli čudni, svaka im dlaka smeta. Pa ne znam šta je razlog, kakvi su ovo dani. Ali u odnosu na mog petla, a nema veze, sve je to gola voda.